Ministériu Saúde haruka bolseiru na'in 29 hodi bá hala'o estudu iha Kuba. Bolseiru hirak-ne'e sei foti espesialista iha área oioin. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo informa ba jornalista sira iha Palácio das Cinzas, Caicoli, Kinta ne'e katak haruka bolseiru sira hala'o estudu ne'e lori prosesu naruk. Iha área ida intensivista sira, sira na'in tolu ka na'in haat, na'in tolu. Memang iha, ida-ne'e, ha'u hakarak dehan ne'e hanesan lisaun ne'ebé mak ita aprende husi COVID-19 tempu laran. Entaun, ita prepara, ita kontinua nafatin prepara ita-nia espesialidade iha área ida-ne'e. Kuandu ita mós kardiolojia, iha onkolojia ne'ebé mak ita haruka, ita mós hatene katak ita iha, agora daudaun ita iha onkolojia na'in rua, agora iha ne'e, kardiolojista sira mós iha, aske ba mundu ki'ikoan maibé sira iha ona ita-nia fatin. Entaun, maibé la sufisiente. Nia akresenta, antes ne'e mós haruka ona bolseiru balun bá, no espesialista sira ne'ebé mak termina sira-nia estudu iha tinan 2017, fila ona mai iha tempu akontese pandemia COVID-19. Prosesu ne'e hala'o kedas iha tinan 2022, tuir loloos sira bá iha tinan ne'e, maibé ho asuntu administrativu, foin mak bele haruka sira bá. Natalina Lopes, STL News.